Tulou TV News entute na vek un chibai. News simtu Melody Valte, thuthang lak tomte. CRPF 32 Battalion in Myanmar khutlum a sihna tuak galhang nih suangphuh honna nei. Manipur tualgal ziaka inn leh lou taisan a omte venbitna semsuah lou chih ziakin court na pe din petition khia. NASA in International Space Station project sepsuahna din Indian astronaut te training pe pah ding. Thuthang a kim zaw in, Central Reserve Police Force, CRPF, 32nd Battalion Loktak Churachandpur in tuni May 25, kum 2024 in district mi Myanmar khutlum a sihna tuak galhang nih suangphuh ding a bawl uh honna nei uhi. A masa in Molnom ah Salpha Ginkholen Haokip suangphuh hong khia in, huai apan Lingsiphai ah Salpha Hauthianlam suangphuh honna hun zang in, Inspector Muanlal in hiai hun zatna makaih a, Ashok Kumar, Deputy Commandant, 32nd Battalion CRPF Loktak Churachandpur in Salpha sungkuante puanpiakna nei in, Inspector Muanlal in Salpha Hauthianlam sihna toh kisai tanchin simkhiakna nei hi. Deputy Commandant Ashok Kumar in Salpha Hauthianlam suangphuh hong khia a, pakpiakna nei in, hiai hun uap tanau leh deihsaktute apan pakpiakna in zom a, Upa Thanga in honkhiak a om suangphuh latna nei hi. Salpha innkuan lam apan Zamgouthang alias Thangboi in kipahthu gen in, kipahna thilpiak piakna hun la a, Khuplianmang, Chief of Lingsiphai apan thugenna om in, hiai hun zat zoh in om hi. Molnom ah Salpha Ginkholen suangphuh ahihleh amau huang sung mah bawl hi a, Lingsiphai a Salpha Hauthianlam suangphuh leng amau huang sung mah bawl theih ding himahleh, khuahausa lemsakpihna toh amau innkong Lingsiphai JB School huang sung ah bawl in om hi. Salpha Ginkholen Haokip ahihleh AASU, ULFA leh BODO pawl tung a operation dia 50 Battalion CRPF sawllut a om lak ah telkha in, Bongaigaon mun pansan ua, December 14, 1997 a lohching taka operation bawl zou hong kilehkik lam ua, lambun ambush tuak in, hun sawt tak helpawlte toh kikaptuah nung in, sepaih nga sihna tuak lak ah telkha in, gam adin a hinna pekhia hi. Salpha Hauthianlam ahihleh G68 Battalion CRPF nuai a Srinagar a posting a om in, QRT second in command Yadvindra Singh nuai a om a, August ni 4, kum 2004 nitaklam dak 8 vel in helpawlte'n sepaih lambun chih thu za in DIG Operation Srinagar thupiak a QRT team in delh ua, huai ah amah leng QRT team ah telkha in kikaptuahna sepaihte va huh uhi. Hun bangtan hiam kikaptuah nung in Salpha Hauthianlam kapliam khak in om a, kintak a SMHS Hospital Srinagar zotpih a om in, huai a first aid piak ahih nung Unit Hospital a etkol dia puakkhiak a om himahleh, nitak dak 11 vel in hangsan tak leh ginom taka mohpuakna sem buching kawm in, a liamna thuak zou nawnlou a gam adia a hinna pia hi'n kigen hi. Rengkai sunga nungak teng kipawlkhawmna Rengkai Nungak Pawl in tuni May 25, kum 2024 zingkal in Rengkai khosung hahsiang in cleanliness drive nei uhi. Huai hun ah Rengkai khosunga nungakte paikhawm in nala tel in lampi dung mun tuamtuam hahsiang ua, Rengkai Nungak Pawl in ahihleh kum khat sunga sepsuah dia a guante laka khat Rengkai khosunga veng tuamtuam 14 om in, kha khat a nih vei Kiginni a cleanliness drive neih zel ding chih hi a, huai ding in Rural Women Upliftment Society, RUWS kithuahpihna toh launching program nei in, huai apan veng tuamtuam hahsiang pan uhi. Rengkai Nungak Pawl in veng sunga cleanliness drive a neih hun uah lampi a vang kim in nin paihna ding a gua kibawl nin bawm ding phutna leng nei ngal uhi. Rengkai Nungak Pawl in ahihleh luidung tel a khopi sung leh veng sung siangthouna dia veng chih leh kho chih in mohpuakna liantak nei a, khosung leh veng sunga nala leh inn kim leh kiang siangthou hun ah luidung leh khopi sung siangthou pan thei ding ahihman a, hiai bang a cleanliness drive a nei uhi a, hiai drive ahihleh Rengkai hausa Valupa banah Rengkai sunga pawl tuamtuam in kipahpih mahmah in nungthuap uhi. Rengkai khosunga ahihleh Rengkai Nungak Pawl nuai ah member nungak 900 val om hi. Ania, chun tuta kan thawna, tuta cleanliness drive kan thawna chungchang ah hin kan Rengkai lal khawm nisinla, Village Authority nisin, Rengkai val upa hai leh organization dangdang hai khawm in an mi support bek, an mi support nasa em em a, chun hi eco-friendly dustbin hai dam kan sim a, hi kan simna chungchang ah hin val upa leh tlangval thahnem ngai taktak leh tlawmngai taktak hai in an mi simpui ania, keini nunghak pawl chauh chun kan thaw thei nawn a. Hihi i meite ding thangkhawm a tul a, anni hai khawm in chun Rengkai mipui hai khawm in an mi support bekbek a, an chunga kan lawm bekbek. Chun a bikin Rengkai Nunghak Pawl member hai bui taktak, ti ngei ti nuhmei lem chu thaw ding ei heu a, innsung ah nisin la chun private a sinthawna nei dam, a nou leh sorkar khawm nisin la kha taka sinthaw tamtak kan um a, amiruokchu zingkar sung i ṭhahnemngai taka hieng ang cleanliness drive kan thawna an hung ṭhang hlak lei khawmin annihai chungah i Rengkai ka member chanpuihai chungah khawm lawmthu ka hril a na. Chun, a waste disposal chungchang a hin hi biodegradable ti ngei ti hieng a hlouhai hi chu community hall sir a hin kan siem hmawn a, chun plastic hai hi a hranin kan kei dawk a, chun glass hai hi chu dumping truck haiin an mi pei pek a, chun glass le paper raw nghal thei hai kha chu kan raw nghal pei a nih a, chun i vawisun hin mi tu el khawm Tuiṭhaphai room sunga mipuihai popoin i mei te ding, environment consciousness nei a. IB Road a siamsina in Lamka Central High School in tuni May 25 sunma dak 10 apanin amau school huang sunga Unity in Diversity chih thupi zangin Cultural Festival 2024 hunpi zatna nei uhi. Huai hun Upa S Vanlalruala, Chairman, Local Managing Committee in Chief Guest in a tuap a, Reverend JF Lalropuia, Senior Executive MPCS leh Reverend Vanmoia, President, Bible Society of India, Churachandpur Branch te'n Guest of Honour hihna toh a uap ban uah sinlai naupang nu leh pa tin leng huai hun uah pui hi. Hun zatna pawl 10 apan Mercy Kimneihoih leh pawl 9 apan Lianchinsiam te'n makaihin, pawl 10 apan Choithenpek in Laisiangthou simin thumna in hun hong a, Joycil Niangneikimi, Headmistress in vaidawnna thu gen hi. Hun zat sungin pawl 4 apan Anushka Deb in recitation genin, Organizing Committee in khualliante kipahna thilpiak pein, Chief Guest Upa S Vanlalruala, Chairman, Local Managing Committee in thugenna neiin, school leh naupangte adingin itna thilpiak pia a, pawl 2 leh pawl 3 sinlai naupangte'n nam tuamtuam ah pupa lamlahna nei uhi. Huai hun ah Lalditsak, Assistant Teacher in Festival thupi Unity in Diversity chih thupi zangin thugenna nei a, Thadou Kuki apan pupa lamlahna omin, Guest of Honour Reverend JF Lalropuia, Senior Executive MPCS leh Reverend Vanmoia, President, Bible Society of India, Churachandpur Branch te'n thugenna nei ua, Esther Malsawmhlui leh Lalmuanawmi te'n Mizo pupa la sakna neiin, cultural troupes apan cultural parade omin hunpi masa zou ihi. Hunpi nihna ahihleh festival hun a zangin sinlai naupangte'n special item chi tuamtuam lahna a neih ban uah skits, cultural dance, fancy dress chihte telin hun tawp ah Dorothy Pulamte, Assistant Teacher in kipahthu genin, Upa Lalzuitluanga, Local Managing Committee Member in thumna in Cultural Festival 2024 khak hi. Lamka Central High School ahihleh 1973 kum a din khiak hi a, 1979 kumin Board of Higher Secondary Education Manipur nuai ah recognition mu a, tu kum 2023 apan kum 2024 academic session ah Headmistress Joycil Niangneikimi etkaina nuai ah sinsaktu 21 leh semtu nih omin, sinlai naupang 316 omna lak ah tukum a pawl 10 sin 35 om hi. Tuni a Cultural Festival zatna hun ah Chief Guest Upa S Vanlalruala in a genna ah, amah theihna tan ah Lamka Central High School in hun dang leh kum dang a Cultural Festival leh a dangdang zang ngeilou ahi chi a, tutung a festival zat a om school khangthu a dia leng chiamteh tham ahihdan gen hi. A ban a genna, school ah laisim kia hilou a activities tuamtuam nei in sinlai naupangte theihna behlap kia hilou in, lam chi tuamtuam a khantouhna ban ah taksa leh lungsim ah khanletna leh pichinna tun ahi chi a, lehkhasim toh thuah kawm a kimawlna, outing, tour leh a dangdang nei a om kichi siamsinna a poimoh mahmah khat ahihdan genin, tuni a festival thupi tak zat ahih theihna dia panla Headmistress leh a seppihte tungah kipahthu genin, hiai Cultural Festival tungtawnin sinlai naupang kal ah tawndan kitheihsiam tuah leh kizahtak tuah a, school a dia pumkhat semna tun leh chih a deihsak thu gen hi. Evangelical Organization Church, EOC, Building Committee intekna nuai ah tuni May 25 sunma dak 11 leh kimin Vengnuamphai EOC biakin thak honna, latna leh laklutna nei nuam hi. Huai hun saptuam mipi tamtak paikhawmin Reverend Dr. KH Khaizakham in biakin thak honna neiin biakin sunga thugenna hun saulou zangin honkhiak thak a om Vengnuamphai EOC biakin Pathian kiangah lan hi. Hunpi zatna Pastor Lunneihlal Bialtu in makaih a, Reverend S Thiankhalal, ex-chairman EOC in honkhiak thak a om Vengnuamphai EOC saptuam laklutna leh namdatna neiin Local Young Christian Organization Choir apan phatna la pawl lama Hausa leh Village Authority apan thugenna om banah EOC khopi lam apan thugenna omin Irene Nianghoiching apan phatna la om hi. Hun zat sungin Lingsiphai EOC Local Chairman in thugenna neiin Boizoi in phatna la sa hi. Reverend Lamkhogin Khaute, ex-Vice Chairman EOC in Pathian kiangah saptuamte adingin vualzawlna ngenin, hun tawp ah Upa J.S. Kailal, Building Board Chairman in kipahthu genin, Upa Thangcha in thumna in hun khak hi. Pastors Prayer Fellowship Delhi in Lamka Visitation 2024 nei ding a sawm uh toh kisai in tuni May 25, kum 2024 sun nung dak 3 in media tungtawn in chialna bawl uhi. Lamka Visitation ahihleh Unity in Christ chih thupi zanga May 27 apan May 29, kum 2024 sung EBC Centenary Hall, New Lamka neih hi ding a, huai hun sung zingkal dak 7 apan dak 12 kikal sung an ngol thumna hun a zangin, nitak dak 6 apan dak 9 kikal sung biakna kikhop hun a zat hi ding hi. Lamka zuan a hongpai Pastors Prayer Fellowship Delhi apan member ten Mizoram Chief Minister a kimuhpih hun uah kipahpih thu leh Zosuan singtang mite adia lametna liantak a tunga om ahihdan genpih a, a lu tungah khut ngain thumsak uhi. Lamka Visitation 2024 kipat ni May 27, kum 2024 zingkal in an ngol thumna hun ah Reverend V. Nenglian, Founding Chairman in honkhiakna nei ding a, May 29, kum 2024 nitak biakna kikhop hun ah Reverend B. Nelson Thangkhanlal, Chairman, Pastors Prayer Fellowship Delhi in Lamka Visitation khakna nei ding hi. Huai hun sungin Goodwill Council Lamka, Reverend Dr. K.H. Khaizakham, Reverend Dr. Hangpi Manlun, Reverend Ginkhosiam Singson, Reverend S. Vungminthang leh Reverend Lalmuklin te'n thupi dia kizang Unity in Christ chih pansanin thugenna nei ding ua, Reverend L. Tawngminthang Haokip in God the Redeemer chih pansana thugenna nei in, Pastor Lalseisang Zote in God the Protector chih pansana thugenna a neih ding banah, Reverend L. Kamzamang in God the Restorer chih pansanin thugenna nei ding hi. In program EBC Centenary Hall ah a kigonggal a, tarik 27 apat 29 sung hiai program hi nei a kigou a, zingkal lam dak 7 apat dak 12 sung fasting prayer um intin, chuleh nitak lam dak 6 apat dak 9 sung worship service um ding ahi a. Hiai hun ah hi nu leh pa, u leh nau, lawi leh pai, ngaikhawk a, hong tel a, Lalpa samkhawm ding leh Lalpa kengbul a kunkhawm a, amah min pakcha khawm dingin Pathian minin kichial uh ahi. Evangelical Baptist Convention, EBC, Mizoram Division in ni 4, May 24 apan May 27, kum 2024 sung daih ding EBCC Hiangmun ah a 33 veina Division Mission Khawmpi a nei uh tuni May 25 in vaihawmna nei uhi. Khawmpi ahihleh Pa in kei hon sawl bangin nou ka hon sawl hi chih thupi paipih a nei hi a. Khawmpi hun sungin Pastor P.L. Ropiang leh Reverend S. Thang Johnson, Divisional Superintendent te'n Pathian thutak gen ding uhi. Khawmpi ahihleh zan May 24 nitak a vaidawnna leh biakna kikhop hun ah Reverend S. Thang Johnson, Divisional Superintendent in khawmpi hongkhia in Dampau Guite, Chairman, Division Baptist Mission Committee in vaidawnna thu gen a. Tuni May 25 zingkal in Pastor Khenthang Buansing in mission nasepna a thumna thilhihtheihna chih thupi zangin Bible study hun la a, sun ma biakna kikhop zoh in DBMC office bearer makaih in palai paikhawmte'n vaihawmna hun zang uhi. Khawmpi nipi ni zingchiang May 26 zingkal in Pastor B. Paubiaksang in mission nasepna adia kha thilpiakte zatkhiakna chih thupi zangin Bible study hun la ding a, nitak biakna kikhop hun ah Reverend S. Thang Johnson, Divisional Superintendent in thumna in khawmpi khak ding hi. Independent Church of India, ICI nuai ah tuailai pawl Christian Thalai Pawl, KTP in Central KTP vaisaina nuai ah kum teng a kal khat sung KTP Week a zat uh tukum May ni 20 apan May 26, kum 2024 kikal sung KTP Week 2024 zatna nei nawn uhi. KTP Week 2024 ahihleh khua leh tui hihna hoih, Good Citizen chih thupi zangin nei ua. Hiai week ahihleh tualsung KTP chi'n amau lemtang bangchiat a zangin khua leh tui kepbitna, siangthouna leh kepbitna hun ah a zat ban uah salam leh khalam tel in taksa leh lungsim lam ah kisawizoina hun in zang uhi. Huai ahi dungzui in tualsung KTP khenkhat in midangte panpihna dingin phattuam ngaihsuah in District Hospital Blood Bank ah damlou sisan poimohte adingin Rengkai ICI KTP in May ni 2 in sisan thoh ua. Huai hun ah numei sagih tel in KTP member 22 in sisan thoh uhi. ICI KTP in ahihleh May ni 20 apan May 26 kum 2024 kikal sung KTP Week 2024 a a zat hun sung un sun hun in khotang phattuampih ding na tuamtuam a sepkhiak ban mah kipawllimna chi tuamtuam sai in nitak hun ahihleh Pathian thu leh la kithuahkhawmna hun in zang uhi. Lamka ICI KTP in leng thu leh la kia sin lou in khua leh tui hihna hoih suklatna in district sunga kikepna leh kietkolna munpi District Hospital ah kalsuan in damdawi inn sung tel in mun tuamtuam hahsiangna nei uhi. Singngat khua tuni May 25 kum 2024 sunnung dak 1 leh kimvel in inn van bangmah lakkhiak man lou in tenna inn khat mei in kangtum hi. Inn kang ahihleh Singngat khua a Hausa Veng a om Chinkhanpau inn, Langhoihchong alias EL Ching in a luah hi a. Meikang kipatna ziak theihchet hi kei mahleh electric short circuit ziak a meikang kipan hi dia gintak hi a. Meikang om chih theih phet in huai kim leh kiang a te kidelh huan mahleh meikuang a nasat luat ziakin gamtang theilou hi'n kigen hi. Hiai thu theih phet in Singngat a om Fire Brigade te'n leng a mun delh ngal mahleh uh inn kang a nasat luat ziakin a loh ding dan thei tuan lou in, inn kang in a kiang nai a tenna inn dangte peh ding veng ua, inn kang kiang nai a inn omte peh man lou in phelhmit thei uhi. Hiai inn kang toh kisai a kangtum teng ahihleh inn luang leh inn sung vanzat furniture tel in a sum a tuat in nuai 4 leh sang 20 man ding kangtum hi'n kigen hi. Evangelical Churches Association Lanvalui Pastorate Area nuai a Christian Education, Christian Department leh Area Working Committee, LLPA saina in tuni May 25 kum 2024 zingkal dak 8 apan in ECA Church Thingkangphai ah One Day Evangelical Doctrines and Accountancy Seminar nei in om hi. L. Lunkhohau, AWC member makaih a seminar honna hun zat a om in, Reverend Sehzalun, Area Pastor in vaidawnna thugen in, hun zat ding thumna toh hongkhiakna nei in, seminar hunpi masa kipan hi. Huai hun ah Reverend L. Nehkhohau Haokip in Evangelical thugin leh saptuam thugin dang kibatlouhna chih thupi pansan in seminar hun la a, hunpi nihna sun ma dak 11 apan dak 12 kikal sung in Thangzamang Touthang in accountancy toh kisai sinsakna pia in, hunpi thumna sunnung dak 12 leh a kim apan dak 3 kikal sung in Reverend L. Nehkhohau Haokip in Vansawltak dik leh diklou chih pansan in sinsakna pia hi. Seminar hun ah Thangzamang in cash book, ledger book, balance, opening balance, cash in hand, income, payment, voucher, actual pay receipt, church welfare fund leh a dangdang pansan in sum leh pai hisap baihsam sem dia keptup ding dan sinsakna pia in dotna om bangbang leng dawnna pia hi. Kuki-Zo Anti-Drugs Committee Meghalaya in khamtheih zuak a kipei khat tungah social boycott puang in, kintak a Meghalaya a nutsiat ding in theisak uhi. A kigen dan in, May 21 kum 2024 in Happy Valley, Mandariting a khosa Lalbiakdik Vaiphei kum 39 apan heroin hi dia gintak sahbon bawm 58 a kitun, tehna apan gram 609 a gik ANTF team in Silchar, Assam apan Tata Sumo a hongpai man khia in, Lumshong Police Station ah hentang in om hi. Hiai toh kisai Kuki-Zo Anti-Drugs Committee Meghalaya in mohpaih thu puang in July 15 kum 2023 a thupukna omsa banah Unau Joint Committee in leng July ni 10 kum 2023 a thupukna a laksa dungzui a Lalbiakdik Vaiphei tungah action lak a om in, huai dungzui a Kuki-Zo nuai a pawl tuamtuam in social boycott puang in a sungkuan ua kal khat sunga Meghalaya a pawtkhiak san ding uh banah amah mah in leng bail tel a khahkhiak ahih apan kal khat sunga Meghalaya a pawtkhiak san ding hi'n Gokhanlianzo, Convener, Kuki-Zo Anti-Drugs Committee, Meghalaya apan thu kiza hi. Chandel leh Lamka kikawmtuahna dia Gunlui a lei bawl a om manoh a State Force tamtak hong kinawn ziak ua patau in tuni May 25 kum 2024 in gamsung mipi'n singkhuah phuk a lampi khaktan in numei pawl a mun ah pang uhi. Lei bawl a om ahihleh hun dang in gua mauzang a bawl himahleh sawt a daihlouh banah mihing vuak in tawn thei a, tua Kuki Inpi Manipur KIM huaihotna nuai ah concrete a bawl hi'n kigen hi. Hiai lei bawlna dia state hi'n central hileh koimah apan fund hong pai omlou in mipi'n sum a thohkhawm zang a kibawl hi'n kigen a, State Force tamtak hong kitawl lut uh toh kiton a, hiai nasepna hong nawngkaisak ding uh gintakna om dungzui a paisuaksak lou dia panlak a om hi'n leng kigen hi. Drone footage muh theih khenkhat ah State Force hong kuante'n JCB leng hon tonpih ahih dungzui ua nasepna nawngkaina banghiam tut 10 mah hi ding ua gintak hi a. Buffer zone kantan a gamtatna State Force in hong neih ding village volunteer lam in ngaikhawk mahmah in kigalging sa in om ua, hiai thu gelh ahih tan in kikangtuahna om lai hi. Thangdong Veng Development Committee makaih in tuni May 25, kum 2024 zingkal in veng sung lampi puahphatna nei in natang na sem uhi. Hiai hun ah veng sung lampi ah kawl ek tipper 10 sung in veng sung mipi in thaidalh in natang sem ua. Hiai bang a veng sung lampi puahna kum teng a mipi sum leh pai tha leh zung a pankhawmna leh phatuam ngaihna ziak a neih theih a om leh hiai hun ah tha leh zung ban ah hun manpha tak seng veng sung mipi tung ah Thangdong Veng Development Committee in kipahthu puang in, maban ah leng kithutuak tak a pangkhawm a veng sung hoihna dia kuapeuh in panla ding in leng ngetna bawl uhi. Thangdong Veng ah ahihleh street light 10 thuah om in, kum 2024 sung a leng street light nga thuah beh hi ding hi'n kigen hi. Veng sung kep siangthouna paipih ahih toh kiton in Thangdong Veng Development Committee in theisakna leh ngetna thusuah leng bawl in, huai ah khua hong lum leh vuahtui hong kiak tak toh kiton a, kuapeuh in Thangdong Veng huam sung leh a sehvel ah nin bolhloh utna mun peuh ah pai leh va pai mawk nawnlou ding in theisak ua. Thangdong Veng Gangpimual in a huam khak Lanva lui dung leh lui sung teng ah kuapeuh in ganpul, gansi leh nin thanghuai kim leh kiang a tingte adia namse thei thil tuamtuam paih leh va pai nawnlou dia theisak in, hiai bang a gamtang teitei veng sung mi hi'n veng dang mi hileh theihkhiak leh matkhiak ahihleh committee in a tung a thupukna a lak bangbang a pom siam uh ngai ding a, thokang leh ganhing tuamtuam apan leh siangthou zohlouh ziak a natna piang thei tuamtuam dengue, malaria, typhoid, Japanese encephalitis, scrub typhus leh a dangdang apan kivenna dia Thangdong Veng sung Gangpimual ah inn chi leh gam nei leh huan bawl peuhmah in mahni inn kim inn kiang gam kim leh kiangte, huan kim leh kiangte, khou siang leh hahsiang chiat ding leh inn kim a nala gam leh huan kiang a nala omte leng hahsiang chiat dia theisak in, hun kipia sung a hahsiang lou teitei om leh committee in a hahsiang ding mi la ding a, huai hahsiang man a sum gam neite kiang ah phut nget zahzah a piak uh ngai ding ahihdan theihsakna bawl ua. Veng sung hahsiangna toh kisai a veng sung mi hi'n gam nei huan neite hitaleh tuni chiang a kithuman siausiau a tampi in a hahsiang tak ziak ua kipahthu gen in, tuni tan a huan leh inn kim hahsiang nailou khenkhat om lai ahihdan theih ahih dungzui a, tu May kum 2024 bei ma ngei a hahsiang ding in ngetna bawl uhi.